Le pukok angton. Non la lang yo. Non he lang lagi. Non 1-2 ghonta lam cholang. Angton me pini lam lo. Laso incident ke baji throksi na. Non he lang lagi, apor ave peleng lagi, lango sok tang angton sok. Hello, peni. Angton hem, angton hem adin. La lang tha long, long tole. Long angton, la long. Apole hem angton ape ri sok lo. Oh. Kangbura Phangcho. Kangbura Phangcho hem lo dak. Angton, napum plan. Angton nang atum menang thorpi dalo. Netum thang churiri pin pen lapu. Netum thang churiri pin pen latum si first. Aningje atum si dak Karbi Anglong along nanglut pensi aningje atum me nangkekai ke an netum ta ning kidik lo. Lasi Autonomous Council atum ta lapu lok re chingvai. Nangchingvai po, chingvai po, pulo ke dak ke solution nanglelo lasi lango. Pini kachingvai Diphu along chingvailo sita non spot along non me kai pon alo. Lasi lason kachingvai ke netum aphan nangnelo. Lasi netum aphan permanent solution pulote dak adim aklong pen jat jok hana me nangtoi si. Chomang atum lake le ron pachedan nang pachedan no. Lake le nangtum nangcherai ti nangcherai sim nangpo lain cholo. Netum ning kipung lo non ke. Na lapai ang pasang pasang. Mo pen bang sulong. Lo pon la lo. Thangnatta arang pun dalo.